Аҟәеи иара егьырҭ ақалақьқәеи анҿиоз аҩнеихагылақәеи аинфраструктуреи рырҿиара иавагылан инеиуан аҵакырадгьыл аҩычара, ариаҵәара. Ҳаԥсабара, жәаҳәарада, уи азы иӷарым, аха ақалақьқәеи аҳаблақәеи рыриаҵәара ахатә культура амоуп. Уи иоуп, иаҳҳәап, асовет аамҭазы Аҟәагьы харантә апальмақәеи егьырҭ аекзотикатә ҵиаақәеи заагаз. Урҭ рнаҩсгьы есышықәсазтәи аплан инақәыршәаны имҩаԥыргоз ариаҵәаратә усурақәа маҷмызт. Аботаникатә институт апитомник аҿы иааӡаз аиҭаҳатәқәа рхы иадырхәон. Иҳәатәуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ҟалаанӡа ариаҵәара ахылаԥшра азҭоз аботаникатә институт шакәыз. Хымԥада, аус дырны иазнеиуан, иԥшуан ԥхьаҟа. Шәача еиҳагьы ҳақалақьқәа зегь реиҳа иԥшӡан, избанзар, иара ашәҭқәагьы аиҭаҳатәгьы ирызҭоз ҳара ҳакәын, нас даара ҳаимадан, даргьы ҳазҵаауан, анапхгара ҳа ҳалакәын изцоз убасҟан. Убри аҿынтә усҟан оумашәа еиҿкаан. 30 шықәса рыла игәыгәҭажьхаз азҵаара риашара напы аркын иҳаҩсыз ашықәс анҵәамҭазы. Аԥыза-министр Александр Анқәаб идҵала аус рыдырулеит анормативтә зинтә актқәа. Хықәкыс ишьҭыхуп ақалақьқәеи аҳаблақәеи рыриаҵәара азакәан шьаҭаҭаны ганрацәала аҳәаақәҵара. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иқәҵара инақәыршәаны, арҭ апроектқәа аиқәыршаҳаҭразы инашьҭын аҭыԥантәи администрациақәа рахь, иара убас зкомпетенциа ыҟоу аҳәынҭқарратә органқәа рахь. Нас аиқәыршаҳаҭра мҩаԥызгоз аҳәынҭқарратә органқәа арҭ апроектқәа хымԥада иадгылт, насгьы ҩырала ашәҟәы ианҵаны дара ргәаанагарақәа аарышьҭит аминистрцәа реилазаара аппарат ашҟа. Азакәан ишаҳәо еиԥш, урҭ рышәҟәқәа, урҭ ргәаанагарақәа иааизакны, аус адуланы, аминистрцәа реилазаара аппарат аусзуҩцәа рыла еиҿкааны, аԥыза-министр инапы анҵаны инашьҭын анаҩсан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ишҟа. Иааркьаҿны иуҳәозар, азакәан иалагалахо аԥсахрақәа аҭыԥантәи анапхгара ирыдырҵоит ариаҵәаразы ицәырҵуа азҵаарақәа рышьақәырӷәӷәара, аботаникатә институт аҿы ҷыдала уи зкхо аспециалистцәа рыдҵалара. Уажәазы Анри Ҷыҭанаа ишазгәеиҭаз ала, апроект нашьҭуп Аԥсны Ахада иусбарҭахь, араҟа изақәнаго апроцедура ианахыслак ашьҭахь, Жәлар Реизара адепутатцәа рсессиа ашҟа инагахоит. Актқәа руак аҿы иарбоу анорма иаҳәоит еиуеиԥшым аҵиаақәа аспециалистцәа рыҟәшьара амҭакәа реиҭаҳара ҟалаӡом ҳәа. Убри алагьы еилукаауеит аҭыԥантәи анапхгара аспециалистцәа рыҟәшьара иазхьаԥшырц шрыццахо. Уажәы аҵыхәтәантәи аамҭа, иуҳәар ҟалоит ицәгьамкәа, иара иахьагьы ианакәызаалакгьы ара аспециалист нагақәа аус руеит, дара ҵаауеит уа аус зуа, шамахамзар иҳазымҵаакәа аус руӡом. Амала исҳәар сҭахуп, даргьы уа издыруа хагылоуп, русгьы ицәгьамкәа ирдыруеит. Егьыс уажәы ишышәҳәо еиԥш, азакәан ирыдыркыло, ииашаны ирыдыркылоит, избанзар џьоукы иааргәаԥхалакгьы, ианымаалогьы, иара аҟәыршьгьы имаҷымкәа ианырхуеит, нас агхақәа имаҷымкәа иҟарҵахьеит. Анхамҩа ариаҵәара идырны иазнеитәуп, ианаамҭоу еиҭаҳатәуп, аҵиаақәа ирхылаԥштәуп. Еиҭарҳауа ари аҭыԥ ианаало, ианымаало, егьырҭ аҵиаақәа ирԥырхагахома ҳәа. Ари зегьы азԥхьагәаҭатәуп азакәан апроект аҿы. Иара убасгьы лассы-лассы иуԥылоит амҩаду азааигәара ибыбышӡа иҟоу ачықьқәа. Урҭ амашьынарныҟәцаҩцәа ирԥырхагоуп. Анкьа иҭарҳаз аҵлақәа рдацқәа духалоит, уигьы уахылаԥшроуп. Иҟоуп аҵлақәа рдацқәа хыхь ицаз иаамыхны, ириашан, еиҭах ишахәҭоу иԥшӡаны иҟауҵарцгьы изуа аҟоуп аҵлақәа, убри азы аусутәқәа. Егьырҭ аҵлақәа ихуҿар, ԥыҭраамҭак рдацқәагьы ыҵыҵӡом, даргьы иԥшӡаны иҟалоит, убри азы аусурақәа ианымҩаԥгахо, иҟалома убри азы аус ҟауҵарц, убри азакәан аҿы ианылоит зегьы. Ажәакала, аспециалистцәа ари азакәан аусура ианбалаго ҳәа ргәы хыҭ-хыҭуа иԥшуп, рҽазыршәоит рдыррақәеи рылшарақәеи рхы иархәаны ари аус азнеира. Асида Мал-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.